Nei, það er, eða, sem sagt, þetta er svo sem alveg allt í lagi hérna, það er búið að skrýti hérna á skjánum. Allt svona krr. Skulum leifa það að vera þannig, sem Leifa að sagt, vera þannig. nemendunum að Að já, hlusta á ok, þetta. og lagar þetta eftir. Herðu, sorry fyrir þetta, þessa töð hérna krakkar, en við ætlum að reyna að byrja þá núna. Fyrir þá sem eru hérna heima, þá sem lentum við í vandræðum með skjáina og eru að reyna að koma sér hérna á stað. Ok. Herðu, við ætlum að byrja þarna, þar sem við hættum síðast með hérna runuritin, sequence diagramin, bara rétt að klára þessar glærur, ég var svo sem búin að renna yfir þær á heildamyndinni, meira minna sem hefur verið að segja hérna í tölmuna þegar við varum að ræða þetta hérna síðast. Þannig að við klárum bara að fara yfir þetta og endum við hérna síðast. Og hérna er bara verið að tala um, hérna, úps, táknina hérna þegar að hlut er eitt, að það er þá mynda með x-i. Þegar að hlutur er búin til, þá er það yfirleitt þá byrjar hann að vera virkur fyrir að notar orðið create hérna. Þetta skilboð er oft merkt með þessu, þannig að tveir goggar, create og lokum tveim goggum og örin hérna yfir og hann nýr hlutur er látin verða til á staðsetningu í ritinu sem vísar til hvenær í tímanum hann er búin til. Hérna við erum að tala um þessa líflínu, við vorum svo búin að segja þetta allt hérna. Þetta er hægt að sérst að flokka til einhverja fjóra grúpur, hluturinn getur verið til hérna, meðan að öll aðgerðin á sér stað, sérst þá er alveg brotin lína alveg niður úr ritinu, svo getur hlutur verið búin til í miðri aðgerð og verður til áfram þó hann sé búin að vera virkur. Og svo hérna að hlutu getur verið til áður en að hérna við förum inn í ritið en hérna eitt og hérna getur hlutu bæði verið búin til og eitt innan í ritinu. Þetta er sem sagt í rauninni verið bara að segja, lýsa öllum þessum hérna, þess, hérna hlutur sem að var til áður en fórum inn í ritið verður áfram til. Hér er dæmi hlut sem er kreataður hérna inn í ritinu og verður áfram til og svo til sambland af þessu. Þannig að einn hlutur gæti verið þó sér ekki þessar mynd, hann gæti verið hérna til áður komin í ritið og síðan þá hérna væri delítaður einhversta hér. Það er bara verið að lýsa þessum fjórum hlutum. Svo er hérna varðandi hérna skilaboðin, vorum líka búin að tala um þau, þannig ég ætla ekki að dvelja allt og lengi við þetta hérna. Að þegar að það er kallað einhver aðgerð þá er það myndað með ör, heilli ör. Og hérna stendur hérna eftir hvað tegund af operation er, við erum ekkert að færa það mikið núna, þá skiptir máli hvernig þessi hérna ör er táknið hérna í endanum. Í rauninni hérna er verið að tala um bara þessi skilaboð og það geti skilað hérna svarið sem er void. Og ef að það er skilagildið eða skilasvarið er teiknað inn á línuna, það er gert það á þessu hérna riti. Þá er að teikna með brotinni línu til baka. Þið lesi bara þetta sem að hérna er verið að tala hérna um. Þetta er svolítið endurtekning á því sem vorum búin að tala um. Hér er stendur einu sem er að taka eftir að hérna svarið til baka er reply. Er optional, þarf ekki að tekna þeim, við erum samt yfirleitt að byggja ykkur að tekna þeim í þessum skólaverkefnum sem við erum að gera. Hérna var ef að hérna, hlutur er að kalla í eigin hérna, aðgerð. Sjána, sometimes an object we call a method defined in the same class. This will result in a new active box placed on the top of the current one. Eins og er hér, svona eins og er í current líka. Svo er þessi gardar eða hérna já, skilir því að það er hægt að setja hérna inn í að þetta er við táknum bæði lúpur og fleira með því að setja svona hringutunum eitthvað sem er að gerast hérna inn í og þá er skilirðið til dæmis og hérna er sagt ef að það er aktiv, er ég aftur trú, þá gerum allt sem er inn í þessum ferningi og þannig er hægt að gera þetta, ég sjá þetta betur á mynd hér er líka með hérna lúpurnar, þið veitir hvað lúpur eru það ekki? Eitthvað sem endurtökur aftur og aftur, hú veist while, bla bla bla, then, bla bla bla.
Sometimes we need to show that the loop will execute and for how many iterations. Sem sagt hversu oft og þá gardi innan gardsins hérna skrifað þúst ef e jafnt 0 eða e minna en 10 þá e++ þá hækkum við e. Þannig að þetta í raunni verið að sýna hvernig við hérna gerum þetta og hérna sjáum við hvernig það væri kóða þá hérna do stuff sem væri verið að kalla þessa hérna og hérna þetta forlykkjan hérna og þetta skilyrðið sem sett hérna inn á ritið þá gerum við þetta hérna. Það tala hérna aðeins SSD diagrams. Þeir sem að lesa bókina þá tala líka SSD diagram þó við séum svo sem ekki að fara alveg í þau núna en hérna þá hægt að nota svona asterisk fyrir framan message svona. Hérna eru dæmi, þetta hérna SSD diagram, hérna þetta sequence systems diagrams, hérna munir að þetta standi fyrir það. System sequence diagrams, ég veist niður svo hérna system sequence diagrams. Það raunir þau gera, þau að sýna hvað gerist fyrir utan kerfið. Meðan að hérna sequence diagramin yfirleitt að tekna sem gerist hér. Þetta að sýna hvernig það kemur við aktorinn hérna. Add items to chart og það að setja þetta inn í og þá gerir systemið eitthvað og það skila tilbaka description price og ask standard price. Þetta svona dæmi um vefverslun. Hér eru bara myndir af svona ritum. Og þið ættu eiginlega að dundi ykkur við það heima að lesa ykkur í gegnum þetta rit með það sem við erum búin að sjá. Það væri góð æfing fyrir dæmatíman sem kemur núna 15. Þá þurfum við að útbúa runurit út frá kóða. Hérna sjáum við að neðst á þessu riti til dæmis lúpa. Hérna, lúpfrólaði temsta, og það gert þá hérna sérstaklega. Og hérna bara dæmi manna, þetta eru úr bókinni, bókinni sýnir þetta ágætlega. Þannig að þeir sem eru með bókina þá getið þið lesið ykkur nánar til þetta og það ágætlega lýst þar. En þá þessum hérna fyrirlestri eiginlega lokið og við ætlum að dempa okkur þá í það sem við ætluðum að gera í dag. Og það allt óþægilegt. Já, það mjög óþægilegt hérna á skjána hjá mér, ég með allt eitthvað toga og tykt. En vonandi upptakan orðin, ok. Ok, þá ætlum við að fara hérna. Sest, fyrirlestur dagsins þá í raunni þetta, user experience og usability svo sem minni því. Og ég ætla að reyna sýningur fullt af vefsíðum, ég veit ég hvort þið getur kyrta hérna allt í rugli hérna á skjánum mínum. En fyrst þá ætlum við að tala hérna bara hvað á leiðinni hjá okkur og það núna náttúrulega fimmtudaginn þá dæmatími og það sem ég gera runrit. En síðan næsta fimmtudag, í næsta dæmatíma, semst ekki núna fimmtudaginn heldur 12. mars, þá ætlum við að hafa sérstakan dæmatíma sem fyrir usability proof eða usability testing, NITSIMIS proof. Og ég ætla eiginlega að biðja sem flesta að mæta í þann dæmatíma. Þetta eitt að sem ég á mjög erfitt með að láta ykkur bara gera sig svona, heldur ætla ég sjálf að mæta og hjálpa ykkur og sýna ykkur hvernig notenda próf eru kyrð. Þetta eitthvað sem þeir eftir að græða rosalega mikið á. Þannig að ég þarf ekki að tala við ykkur sem eru hér, þó þess ég að horfa hérna fram, þeir eru alltaf hérna, en hérna þeir sem eru að hlusta og koma aldrei í fyrirlestra eða dæmatíma að biðja ykkur að koma í þessa dæmatíma. Þennan sem þarnasta 15. 12. Þá semst verður þetta gert. Einni að tilkynna að það online pro en netpro nr. 2 9. mars. Opnar á sunnudegi, hádegi og ég ætla að loka á mánudegi 9. á miðnætti. Mjög líkt og síðasta og verður undir því prófi bara allt efni fram að og með þessari viku sem núna, með þessu usability, hérna, user experience, hérna, fyrirlestri, það 9. mars. Og svo þá núna á miðvikudaginn, þá ætlar gestafyrirlesarinn að koma. Maður fá Snæbjörn Konráðsson sem forstöðum að vefdeilda Landsbankans og sér allt fyrir bankan og líka hönnun og öllum veflegum kerfum og slíkt, forutun og allt þetta. Og enn og aftur, þá ætla ég að byrja sem flesta að koma, svolítið leiðilt að fá gestafyrirlesar að fá mæta.
Þannig að hérna, þeir sem eru að hlusta á mig núna í gegnum YouTube, endilega að mæta á fimmtudaginn og krakka því sem eru inn í salnum, endilega láti búið út ganga að segja fólki að mæta í tíman. Til í það. Það verður örgulega mjög skemmtilegt. Þeir voru að gera þetta risastóra verkefni að uppfara netbankan og tóku mjög langan tíma í bara að storyboarda og endur hanna allt dótið og svona alltaf ennþá lengri tíma að forrita allt dótið og svo hann komin út og þeir hafa lent í einhverjum örugglega góðum sögum um hvernig notendur eru að hérna, taka móti svona nýjungum og hvernig þeir tækla það. Þannig að endilega komið og spurja hann spjörun múr og fyrir utan að þetta svo líka maðurinn sem myndi mögulega ráða einhver ykkar í vinnu. Hann séu ráningar þarna niður frá. En hérna, þetta semst næst núna á miðvikudaginn, bara eftir tvo daga. En byrjum þá sem hérna, við ætlum að tala núna UX. UX stendur fyrir User Experience. Það líka til hlutur sem heitir CX og stendur þá fyrir Customer Experience. Það svona, það alltaf verið að búa til nýja og nýja orð sko í þessum fræðum. Við höfum nú þegar svolítið mikið talað usability, að hérna, hvernig við þurfum að hérna, gera kerfin usable eða kerfin nýtsum orðið á íslensku. Og sumum hefur fundist kannski þau fræði ekki kannski fara alveg nóg langt og fundist þau kannski vera ekki taka nógu mikið inn í sig hluti eins og hérna tilfinningar og svona flottheit og eitthvað svona sem að hérna svona meira farið að gera í dag. Hins vegar, þá innan fræðana, ekkit gerður svakalegu greinamunur á þessu og eftir hvaða bækur þið lesi og hvaða lesið, þá nota sumir þessi orð, usability og user experience, bara alveg eins. Þannig að þegar sumir tala usability, þá þeir að meina alveg líka allt sem tala user experience og öfugt. Þannig að þetta ekki alveg svona einfalt og í rauninni fræðin sjálf hafa kannski alveg heldur gert einhvern svakalegan greinamun, en í hugum sumra sem þið lesið frá einhverju svona spekulöndum á netinu, þá finnst þið mikill munur að ná. En hins vegar í rauninni þegar ég til dæmis að tala usability, þá finnst mér margir hlutir koma þar inn í, eins og það eru alls konar human factors, hvernig heilin virkar, hvernig hann situr okkur bæði hömlur, við, hvernig við getum gert hlutina og svo líka einhver tækifæri við það. Það eru alls konar tól og tæki sem við þurfum til að nota þetta, svo er allt sem er innan bara human computer interaction fræðana. Síðan eru ergonomics, veit þið hvað ergonomics er? Hversu öll er að handla þetta? Já, ég veit alveg hvað það reyna að fara. Þetta heiti vinnuvistfræði á íslensku, ergonomics. Heiti vinnuvistfræði, það þýðir vinnuvistfræði til að díla með hvernig á stóllin að vera stilltur, til dæmis. Hvernig er best að láta fólk vinna við færiband svo að þið verði ekki allt og fljótt illt, þannig að þá skila það minna í framleiðinni. Þannig að vera að reyna svona að búa til vinnustæðan almennlegan, það er eitt hluti af vinnuvistfræði og ergonomics. Svo hafa hérna system performance og marketing hafa mikið að segja um þessi tvö mál, hérna usability, user experience, accessibility fyrir fatlaða og náttúrulega hönnun. Allt þetta hérna sem er hérna umlíkjandi myndar það sem við köllum í dag user experience. Það hérna í rauninni að user experience, eins og hún í mínum huga og margra, hún nær í rauninni lengra en kerfi sjálft. Þannig að þetta er eiginlega svona, þetta er sem sagt meira en að gera bara hérna, kerfi þannig að þú geti nota það, heldur að gera upplifununa við að nota kerfið líka frábara. Og innan upplifunarinnar, það er svona vont orð, er hægt í rauninni að segja að til dæmis með litla vefverslun að ég kaupi einhvern hlutar, það er partur af upplifuninni minni af þessari vefverslun þegar ég ákveði ég vil ekki þess að vöru og ég ætla að skila henni. Þó ég geri það ekki á vefsýnu sjálfur, ég fer bara í búðin að skila. Upplifun mín á hvernig gekk að skila vörunni partur af kerfinu mínu sem ég gerði, þessa litlu vefsíðu sem er vefverslunin. Fattið mig.
Þannig er eiginlega allur hluturinn sem er hana. En þetta líka hérna, stendur hérna, going beyond usable systems to providing great experience as well. Og þetta hérna, við erum þá hanna fyrir pleasure, fyrir ánægjuna, phonology, eitthvað sem að veitir skemmtun líka, og aesthetics, sem fagurfræði, að við erum semst að hanna líka með þessa hluti í huga, ekki bara það að það sé hægt að nota kerfið. Þetta semst meira en það. Vöru sem við erum að gera, hérna, eins og stendur hérna, það er snerta sjálfið í okkur, það snerta okkur þannig að það jafnvel verða partur af okkar svona heimsmynd. Bara eins og dæmi bara síman okkar sem við erum öll fann að vera með í vösunum, vænti þess að flesti gangi með síma í vösunum í dag. Það einhvern veginn líka voru partur af okkur, það verður partur af okkar hegðun. Þetta nær svo miklu lengra heldur en bara þetta tæki, fattu mig. Þannig að það allar þessar pælingar sem eru að inn í. Og þetta hérna, products affect who we are, influence our culture and identity. Þannig að þetta svolítið merkilegt, hvað þetta nær rauninni langt inn í bara okkar kor, þessi hlutir. En þegar við erum þá að hanna með user experience í huga, þá erum við eiginlega að pæla rosalega mikið í einhvers konar qualities, einhvers konar hlutum sem að draga okkur inn, draga okkur að sér, svona sem hefa mikið aðdráttarafl, of an activity that really pull people in. Og þetta hefur líka þá með einhvers konar tilfinningar að gera, og af því að það stendur hann að because experience is about feeling, af því að það að upplifa eitthvað hefur allt með tilfinningar okkar að gera og tilfinninga upplifun okkar og allt þetta. Og í rauninni það þá líka concerned við hérna hluti sem að gera hlutina minnistæða. Húst? Ef við förum og segjum einhverjum frá, frábærum leik sem vorum í eða eitthvað, það af því að hann okkur minnistæður. Það líka satisfying að það veitir okkur einhverja svona fullnæðingu í lífinu, einhverja svona bara, maður bara svakalega sáttu við sjálfans eftir að hafa verið í þessu tækja tóli, skiliru. Það einhvers konar satisfaction að þínu falin. Það líka einhvers konar gleði eða að manni finnst gott að og veitir mann einhvers konar gleði, svona enjoyable. Og rewarding er líka fjórða orðið þannig inn í þessu sem að þýðir í rauninni það að gefa okkur eitthvað tilbaka í rauninni. Þannig að það eru þessi hlutir sem eru svona svolítið intangible, svona ósnertanlegir, sem að eru þarna partur af notenda upplifun. Og þetta svolítið erfitt af því að það miklu auðveldara að hanna bara pjúra usability, ef við tölum það þannig, að miklu auðveldara að segja að það bara mjög vont að skránappurinn sé efst í hægrónina og auðvitað vera skránappur og auðvitað vera undir hérna. Það svona svolítið hægt að segja reglum það, en það erfitt að búa til einhverja reglur, eitthvað að segja ykkur, já, til þess að hanna fyrir user experience, til þess að hanna fyrir tilfinningar, þá gerir við A, B, C. Það rosalega erfitt að segja það, því það ekki beint svoleiðis. Þannig að þetta fyrir nú svona meira sálfræði pælingar og allt svona. Þannig að þetta pínu getur verið mjög hérna spennandi og þetta þið hljóta, ef ég spyr bara, hvaða nafn myndu þið tengja við hérna í tæknigeranum sem hefur verið allur í því að gera svona hluti? Steve Jobs, ég var akkur að leita því. Hann fór og tók þetta alla leið. Þetta hérna, hann var allur í þetta hérna, pleasure, phonology, aesthetics. Hann var allur í því að koma þessu inn í allt hitt. Hann var með allt þetta líka á hreinu, en hann bætti líka og var mikið að pæla þetta. En það er meira þarna, það er meira. Við þurfum að ná til tilfinningafólks, við þurfum að einhvern veginn að ná fólki, við þurfum að, og þá að verða okkar og það á að finnast við æðislega og allt þetta skilur, þetta kemur allt einhvern veginn með. En það er komin í svo skilgreining, af því ég nú öll í skilgreiningunum alltaf hérna í þessum kurs, sem að er til. Og hérna, ætla að lesta hérna bara fyrst á ensku, defines user experience as a person's perception and responses that result from the use or anticipated use of a product, system or service. According to the ISO definition, user experience includes all the user's emotions, beliefs, preferences, perceptions, physical and psychological responses, behaviors and accomplishments that occur before,
during and after use. The ISO also lists three factors that user that influence user experience, that is the system, the user and the context of use. Og þið sjáðu að þetta er það ekki usability pælingin. Usability skilgreiningin, hver mann hana, hún talar nákvæmlega þetta. Eitthvað ákveði kerfi sem þú notar ákveðinu, notendurum í ákveðinu samhengi það ekki. Með skilvirkni ánægi og eitthvað bla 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 í huga. En þetta hérna sem sagt verið að tala um perception and responses. Þetta sem sagt tilfinningar, skoðanir, hvað við viljum helst, hugmyndir okkar hlutina, bæði fysiskt og sálfræðileg svörun okkar við hlutum, hegðun okkar við hlutum og hvernig við náum hlutum fram. Þetta í rauninni alveg rosalega víðfemt eins og þið sjáið. En það gerir það skemmtilegt. Hérna eru tvær tilvitnanir sem ég tók, sem ég fannst svona svolítið skemmtilegar. Það stendur hérna interactivity eða gagnvirkni. Hún hefur inn í sér einhvers konar samhengi milli hluta. Þekki. Og þetta í rauninni þá sambland af fólki, tækni, hvað við erum að gera og umhverfi. Both immediate and the wider cultural and social context. Þetta í rauninni það sem að hvað gagnvirkni. Og þetta snýst allt þessa gagnvirkni, hvernig ætlum að gera hana. Og hérna kemur líka, experience therefore cannot really be designed, af það sem ég var að segja. Designers can design for experience, but it is individuals and groups who have the experience. Af því við þurfum að spila inn á svo miklu stærra heldur bara það sem við sjáum á skjánum. Þetta bara, getur verið mjög erfitt og mikið mál að ná fram og þetta er oft make or break hvort að vörur fari og ná einhverjum hagnaði eða bara verði eitthvað vinsælar út á markaðanum. Svona eins og poplög, þú veist, það er búið til tonn af poplögum, það verði ekki öll vinsæl. Þau eru frekar fá í heiminum sem ná eitthvað. Það sama með kerfi. Upp eru alveg rosa gott dæmi. Hvað haldið þið að séu búin til mörg upp sem eru sett á hérna, Apple Store eða eitthvað og hvað haldið að mörg þeirra skila einhverjum tekjum svo eitthvað sé? Það eru ótrúlega fá. Miðan við fjöldan. Nei, ég reyndar ekki með tölur. En það bara mjög erfitt að hérna, koma stað sem aðal spilið í rauninni. Þetta mikil keppni hana. En hvað þá innifalið í þessari hérna notenda upplifun? Og í rauninni hérna ætlum við að fara svolítið svona pínu fræðilega í þetta. Þetta í rauninni að experience eða upplifun okkar hún byggð á þessum eftirfarandi kenningum í rauninni bara upplifun, tilfinningar, fagfræði og leikjafræði. Við förum aðeins nánar í þetta, hérna, hvað er upplifun? Það til frækt hérna í heimspeki og sálfræði, það þýska orðið Weltanschauung. Hver kann þýsku hérna? Einhver sjálfsagt. Weltanschauung þýðir bara í rauninni hérna, hvernig við sjáum heiminn. Af því að mögulega sé ég heiminn aðeins öðruvísi heldur en þú, til dæmis. Og þú munt sjá hann eitthvað aðeins öðruvísi heldur en við tvö. Þannig að þú veist, hver okkar heimssýn? Hvernig hérna, sjáum við hluti og það spilar inn í hvernig við upplifum hluti. Ef að ég hérna, hvað dæma að taka? Ef ég er litblind og ég sé bara í gráum tónum, þá upplifun mín af einhverju rosalega flottri hönnun, öruglega eins önnur, heldur en fólk sem að sér litin alveg fullu, þú skiljið, þannig að það skiptir alveg máli. Það var nú að ganga hérna einhver mynda einhverjum kjól, hver sá þetta, núna bara fyrir helgina. Ha. Og það var alveg dæmi að upplifun fólks af kjólnum var ekki alltaf svo sama, var það? Það sá einhverjir einhver svartan og bláan lit og aðri sá einhver hvítan og gildan eða hvað sem það var. Svartan og bláan, hvítan og gildan. Bláar og gildur. Já, skiljið þannig að það gerir svona hlutir að það vill bara þannig til, bara af því að
Ég alinn til dæmis upp á Ólafsfirði sem lítill bær. Ég alinn upp við mikinn snjó og allt þetta og mín heimsmynd örugglega aðeins önnur en manns sem alinn upp í Kalkötta til dæmis. Það ekki? Það alveg ljóst að við eitthvað aðeins öðruvísi heimsýn. Og hérna síðan eru þá aðra kenningar hérna eins og bara tilfinningar. Þú veist, hvað það sem hrærir okkur? Þú veist, hvað hérna ýtir okkur áfram og hvað gerir það ekki? Hvað kemur við mig og ykkur? Þú veist, hvað það? Þú veist, ég til dæmis algjör hérna hinn típiska kattakerling. Ég mjög alveg æðislegt að skoða kattamyndbönd. Sum finnst það bara hundleiðilegt. Ha? Þeir fá ekkert einhverja rosa skemmtilega og vekur upp einhverja tilfinningar eitthvað svona. Ég meina, það bara mjög misjátt. Og ég ætla að segja með einhvern leik og þess að heyr, það finnst örugglega öllum alveg kettir, alveg geðvegt flottir og sætir. Þá bara setjið fullt af kattamyndum á vesvinni mína og hún var ógislega vinsæl. Það ekki svoleiðis. Skilji? Af því það misjátt hvernig fólk hérna upplifir hlutina og hvernig tilfinningar eitthvað vekur innan í manni. Þannig það svona mismunandi. Svo eru inn í fagurfræðin, þú veist. Ég meina, lengi vel var í fræðunum verið svolítið að líta framhjá og þeir voru að segja eins og hafið þið skoða vefsíðu Jakobs Nielsen? Hver Jakob Nielsen? Þetta ég að vita. Við erum búin að tala hann. Jakob Nielsen hann einn af mönnunum sem að byrjaði með að tala usability og svo leis og að gera mikið að rannsóknum og svona einn helsti talsmaður usability og hérna það oft vera vitni hann og allt þetta. Vefsíðan hans, Nielsen, ég man ekki hvað hann heitir, ég man ekki bara akkurat augnablikinu, hann ljótast að vefsíða ever, í alvörinni. Og maður bara svona, býtu, ég að fara að hlusta þennan kalla að tala usability? Af því að síðan svo ljót að ég, sem að finnst flottir hluti flottir, fæ neikvæð áhrif af því hún bara ljót. Þá finnst mér, hann bara hálfviti, þú veist, skilji. En þú veist, maður fær neikvæð upplifun og sama með hérna look and feel ef þið ætlið að fara, segjum þeir að fara að kaupa ykkur hús eða íbúð. Og hérna, þið labbiðin í íbúðuna að það vel hrikalega ljót betrekk og plusstepp á gólunum eitthvað svona og þið komist ekki yfir það af því að look and feel á íbúðinni svo ömurlegt, eitthvað dettur ekki hug að kaupa hana af því að það samt myndi kosti ykkur sko smápenning að rífa teppið af og máliði betrekkið eitthvað, eða taka það, fatta ég mig. Þannig að look and feel spilar eitthvað hérna á okkur sem veldur því að við verum jákvæð eða neikvæð gagnvart hlutunum. Þannig að það skiptir máli. Svo þetta hérna sem hérna games, bara hvernig leikir Þetta ekki, og leikjafræði og bara hvernig það hefur áhrif. Þetta hérna gamification sem held ég þýtt á íslensku leikjafræði. Bara hvernig höldum við fólki engaged? Mér vantar eiginlega gott íslensk orðið það. Hérna, hvernig höldum við fólki lifandi eða áfram inn í hlutunum? Að þið vilji halda áfram og vilji taka þátt í kerfinu. Frindi þess ekki frá sig, þú veist. How to keep people engaged, interested and motivated. Hvernig eflum við áhuga hvöt, þú veist, fólksins? Ég meina eins og í kennslu að allir kennan alltaf reyna að efla áhuga hvöt nefanda. Hvernig fjandanum á ég að láta fólki hafa áhuga á þessu efni sem alveg ógíslega þurft og leiðilegt? Þú veist, þetta snýst þetta. Ekkert voru gaman stundum, ég meina, ég veit ekki finnst ís og skilgreiningar ekkert frábælega skemmtilegar, þú veist? En ég meina, það þarf samt að læra þetta. Þannig að það eitthvað svona, Hvernig höldum við fólki engaged, interested and motivated til að halda áfram í kerfinu, til að fíla kerfa okkur, til að halda áfram að kaupa Apple vörur? Hvernig gerum við þetta? Fatti? What turns people on, stendur hérna. Bara hvað hreyfir við fólki? Og við ætlum að skoða núna þrjá hluti, það þetta engagement, það að vera þáttakandi, það pleasure, það sem skemmtana gildið og aesthetics sem sem fagurfræðin. Engagement talað í þessum, ég að taka í rauninni, hérna, bók sem kennd, hvar var ég sem var eitthvað, vitni hana. Þessi hérna bók, ég að taka upp úr þessari bók svolítið mikið eftir David Benyon, Designing Interactive Systems frá því fyrra. Hún notuð í kursunum hjá Mörtu hérna á þriðja ári, þessi bók, og
þetta sem ég að fara að ræða hérna, þetta svolítið úr þeirri bók, eins og komur að segja, user experience sett upp fræðilega. Þetta hérna, engagement, það að vera þáttakandi. Það í rauninni þetta, identity. Það að sama sér með einhverjum hlut, þú veist. Finnast hérna belong to eitthvað, finnast maður vera með. Þú veist, þetta hérna, og fær maður svona, þannig að stendur a sense of authenticity, að það sé eitthvað svona real, þú veist. Eins og það spila kannski inn á, hérna, ég tala kattavídeón, það spilar inn á mitt identity, ég fíla kettu og þá einhvern veginn finnst mér þetta vera frábært og eitthvað svona, þú veist, og hérna svo líka hérna, you get out of the zone if it's lost. Þú veist, ef þú identifier ekki með þessu, þú ert að skoða einhverja vefsíð og hún hvað veit það, hún rafsuðu eða eitthvað, þú veist. Já, en fyrir mig til dæmis, not, þá hérna væri ég ekki nefnilega, myndi ekki vera að identifya með þessu, skilurðu, og þannig að ég myndi ekki nenna skoð. Já. Ætti að vera pása núna, vil taka 5 mínútur. Gerðu það, 5 mínútur. Reyna að vera snögga því við mistum svolítið af tímanum hérna framan af. Þannig að mjög stutt pása.
2-2. Hefur eitthvað heyrst í hérna hátalaranum? Kom allt rautt hérna. Tveir, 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 tveir. Heyrist eitthvað í þessu, krakkar? Tveir, tveir. Þetta búið að vera líka í rugli. Tveir, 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 tveir. Nú veit ég ekki meira. Tveir, tveir, tveir. Tveir, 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 tveir. Jú, jú, hann inni. Tveir. Jæja, við skulum halda áfram, hérna. Sess að hvað inni falið í því að vera enn þáttakandi í þessu orði engagement, hvað þýðir það? Og það þessi fimm hlutir, identity, adaptivity, narrative, immersion og flow. Við vorum komin og vorum að tala identity, svo þetta adaptivity, þetta hérna að gera hlutina þannig að það hérna aðlægi sig að notkuninni. Þetta þýðir ekki endilega að vera að gera hlutina svakla auðvelda, heldur hérna að það passi við það level sem þú ert á. Þetta svolítið áberandi til dæmis í leikjum að hérna það alltaf næsta borð og næsta borð að vera aðeins erfiður og eitthvað svoleiðis. En hérna í rauninni, þetta eiginlega eins og að spila á hljóðfæri að þú getur alltaf orðið betru, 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 betri í því. Þú veist, það eitthvað að vera þáttakandi líka það að það alltaf einhvern veginn, þér finnst það alltaf æðislegt og þó svo þú sért honum svaklega góður eða svaklega lélegur, þá er það samt gaman í þessu. Það svona það sem þetta þýðir eiginlega. Svo þetta hérna narrativ, það þetta storytelling og við höfum eftir að skoða það svolítið á hérna einhverjum síðum, en hérna storytelling í sjálfu sér þýðir svolítið mikið meira. Það eitthvað svona, það sem að kalla íslensku er eitthvað plott, það eitthvað svona sem að heldur okkur uppteknum og heldur okkur inni í hlutunum. Og þetta var ekki bara við leik, þetta var líka við bara kerfi yfir höfuð og það eitthvað svona suspense og þetta orð, suspense rosalega mikilvægt. Það einhver svona eftirvænting að við hérna, við erum alltaf búast við einhverju og þess vegna höldum við áfram að vera í því. Af því að það alltaf eitthvað fyrir framan sem að eitthvað sem að við viljum fá. Við getum verið að vinna í Excel, það einhver eftirvænting að koma einhver niðurstaða úr einhverju formúlu sem við vorum að gera. Og þegar hún kemur þá alveg geðvegt, skilji. Þannig að þú veist, þetta spilar allt inn á þetta orð, engagement. Og það hefst endur hérna að can apply to menus, for example. Þú veist, þú ferð hann á síðu og eftirvæntingin þín, hún segir, þetta hlýtur að vera þarna, og ferð í menjun og svo sér þetta, yes, þetta er þarna, þú veist, frábært. Þú veist, eitthvað svona, sko. Svo er hérna immersion, það er það að hérna að bara, að fara algjörlega inn í hlutin, vera bara inn í honum, vera bara hlutur af þáttinum, þú veist, immersion því það, to immerse oneself into something. En þetta er semst alveg completely involved, að vera algjörlega með í hlutnum, þú veist. Síðan þetta flow og það partur að vera þáttangandi, að það eitthvað svona flæði í hlutunum, við getum verið aftur að enn og aftur að vinna í Excel og það einhvern veginn, það hjálpar okkur áfram, það eitthvað, það bara, þetta er einhvers konar þægilegt að halda áfram í hlutnum, þannig að flæðið gott. Og það þarf að vera það líka í kerfunum okkar. Flæðið, það þarf að vera passa við heilan á okkur og passa við okkar heimsýn og veldansjáung, allt þetta dótsjónum að tala um, að hérna,
Og þegar ég held áfram þá einhvern veginn meikart allt svo mikinn sens. Svo ég tali mjög vonda íslensku. Þessi tími eiginlega og svo leis. Þá þetta voru sérst þeir hlutir sem eru innifaldir í þessu engagement orði. Og þá þetta að, hérna, hvað fylgir þá því að hanna fyrir ánægjuna? Hvernig hönnu við fyrir ánægjuna? Og á, hvað ánægja? Hvernig er þetta skilgreina þetta? Hvað þýðir það ánægja? Og hvernig förum við að því? Þú veist, og það þessi fjóri þáttir. Það hérna... fyrirgeðu, það hérna physiopleasure, það semst einhvers konar líkamleg sem snertir einhvern veginn okkar líkama, svona ánægja sem að kemur út frá einhvern veginn okkar eigin svona snertingu eða lyktarskyni eða einhver, eða það sem við sjáum eða eitthvað svona sem svona út af líkam, út af hvernig sem við sem mannverum erum líkamlega uppið þar. Og dæmið þetta til dæmis pinch and zoom, það einhvers konar svona physiopleasure innifalið í því, það bara einhvern veginn þægilegt, það lær sér rosalega vel að því að gera bara svona og það einhvern veginn hljóma rétt með puttana okkar, það að gera svona lítur að draga út og það að taka saman lítur að draga inn. Þú veist, hverjum dætti tjóðið, það algjör snillt, fatti. Einhvern veginn nær vel saman við okkur. Svo reynda sociopleasure eða sál svona ánægja fyrir eitthvað sálun á okkur og hún kemur rosalega mikið af samskiptu við annað fólk. Og þetta eru margir hlutir í dag eins og eina Instagram og Facebook, þeir eru að spila nákvæmlega inn á þetta, þú veist. Þeir ná þessu árangri á heimsvísu af því að þetta hefur, kerfin þeir að ná inn á þetta sociopleasure upplifun sem að við einhvern veginn sem mannverur höfum mikla ánægju af, fattiði mig. Þetta nægir einhvern veginn svona lengra. Þannig að hérna dæmi hérna Instagram, hérna iPhone 5, það líka eitthvað svona, hefur með þetta að gera. Ég meina, allt þetta dót. Svo hérna, psychopleasure, það eitthvað sem hefur svona meira með sko bara sálin okkar beint að gera og þetta hérna vitsmunulegir að kognitív, því hérna vitsmunulegir sem hefur með heilan og heilastarf sem okkar að gera og tilfinningar okkar og hérna bara hlutirnir sem að gefa okkur einhverja ánægju úr lífinu og eitthvað svoleiðis og dæmum þetta tekið hérna fram meiru sem sagt bara hvernig bara Apple allt úti vinnur einhvern veginn saman. Ég með hérna iPadinn og þetta og ég get geymt þetta og ég get streymt inn í sjónvarpið mitt og gert það öllu bara svona. Og þeir sem eru svona Apple-aðdandi, notabene, ég ekkit eitthvað Apple eitthvað, en þeir alveg finnst þetta alveg æðislegt sko. Og þetta bara, þeir njóta það svo mikið og þetta bara hefur einhvern veginn áhrif á bara sálun og þetta bara svo æðislegt og þetta bara spila beint inn á mína vitsmunulegu þörf að gera, geta hjælt þetta allt svona saman, fatti. Og þeir ná einhvern veginn manni þarna með sér. Það alveg æðislegt, sko. Og svo þetta hérna einhvern svona ideopleasure, þú veist, ideology stendur þetta fyrir. Hérna okkar svona gildis hlaðna svona... áttun okkar sjálfra, þú veist hérna, þetta eru different levels, þú hefur gaman af þessu, það spilar eitthvað, einhver svona hérna, það nú alveg þekkt að karlmönnum finnst hérna, svona leikir skemmtilega heldur en konum, og það hefur kannski með þetta gamla sem er oftur að tala eitthvað svona, hérna, men used to hunt og eitthvað allt þetta, sko, maður veit það ekki, þú veist, hérna, það er eitthvað svona, einhver heimsýn sem er aðeins önnur hjá karlmönnum heldur en konum, þó svo við konuna viljum ekkit viðkenna það. Allan ekki ég, en hérna þú veist þannig að fatti, það spilar allt einhvern veginn saman. Svo kemur hérna, e.g. hérna til dæmi, so if I am an Apple fan, I'm willing to pay a lot more than for a no-name brand that does the same thing. Þetta er nákvæmlega þetta. Þú tilbúið að borga ótrúlega mikið fyrir eitthvað, því að það er eitthvað þitt gildi að sko, hérna það sást í hruninu hérna, þú veist, þú varst ekki maður með mönnum eða áttur ekki reynsróður eitthvað, skilji. Það eitthvað sko, ég meina hann gerði alveg nákvæmlega sama og Fiat að koma frá einum stað til annars, þú veist, skiptir engu máli, þetta bara bíll. Þannig að allir þessir hlutir eru þetta sem að koma við ánægju okkar. Og hvernig hefum við þá hanna fyrir ánægju? Jú, það með því að vita náttúrulega þetta gamla góða rullan sem ég alltaf segi ykkur, vita hverju notendur eru. Hvernig er mögulega þeirra heimsýn? Hvað hvetur það fólk áfram? Hvað finnst því skemmtilegt? Hvaða gildi hafa þessi notendur sem ég ætla mínu kerfi að hérna, vera fyrir? Allt þetta, þannig að allt sem er búið að kenningu nú þegar, það er bara nákvæmlega sem við erum að tala um samt, sko.
þú ert að vita hverju notendur eru, þú ert að hanna kerfið, þú ert að gera allas hluti. En ef þú ætlar að ná upplifun, notenda upplifun, user experience, þú ert að pæla svo mikið hérna út fyrir. Þannig að þið heldur að þið færi bara að fara að kóða. Þeir komið í tölunarfræði? Lítill tíma eitthvað tíma mun fari það, svona þegar að framleiða stundir. Ég hérna með tvo svona linka, sem að, ekki linka heldur hérna, tvær bækur sem að eru að tala vel þetta. Þá það fagurfræðin. Þetta svakalega flókin hugmyndafræði í kringum fagurfræði, ekki það að hérna hitta að vera eitthvað einfælt sem vorum að fara tvær gláru undan. En fagurfræði spilar algjörlega inn í heimsinn okkar, það bara þannig. Ef að, þetta hérna, við förum í þennan punkt, ef okkur finnst hlutir svona pínu flottir, þá erum við alveg öruglega jákvæðari gagnvart þeim, talandi um íbúðuna sem var að segja áðan, sko. Maður verður rosalegt neikvæður nefn maður hafi þetta og geti segja, já, ég tekið út, þá er þetta aðeinslega flott. En fyrsta hérna upplifunin er kannski neikvæð og þá ertu aðeins neikvæðari gagnvart þessu þegar þú sér það. Þannig stendur hann að við erum örugglega meira positiv hérna gagnvart þessum hlutum ef okkur finnst þeir flottir og mjög líklega aðeins meira forvitin. Þá eru við tilbúin að tala til dæmis vef. Ef hann ógæslega flottur, þá eru við tilbúin að klikka meira og skoða vefinn meira ef okkur finnst hann flottur. Heldur ef við komum að ljótum vef, slökkum á hann og förum á næsta vef. Fattu ég? Sumir segja að það sem að sé mjög flott sé í rauninni meira nytsamt og það verður að tala um orðið usability, usable. Og ef það flott, af því þú ert jákvæðari, þá muntu komast auðveldri gegnum það. Þið finnst að vera, kerfi vera auðveldara ef þú væri með sama sem einhver tvö vefkerfi, þau væri með nákvæmlega sama funksjonalití og hlutinni gerðir í sömu skrefum, annað kerfi ljótt og hitt flott, þér mun finnast flotta kerfi mun auðveldra heldur en ljóta kerfið. Það bara þannig. Þó svo að sé ekki stöðris heldur en bara look and feel að því. Og hérna, if not aesthetically pleasing, we may never give it a chance. Það það sem var að segja hún. Ég meina, maður loka bara oft einhvern hlutum og nennir ski. Þetta náttúrulega ekki við kannski bókaldskerfi sem hún yfirleitt ekki flott af því að þú verður að vinna við þau. Þegar þú kemur einhverja vinnu, þá færði ekkert annað kerfi. Þú verður bara að nota þetta kerfi. En þegar við erum til dæmis að bara skoða einhverja vefsíður og fara einhverja vefbúður eitthvað dótskilu, þá munum við velja það sem okkur finnst aðeins flottara. Það líka, það svo skrítið með það, að ef það flott, þá vekur það hjá okkur traust. Hversu óröksendar, hversu rangt það röksendarlega. En það erum við samt. Við sem mannverur erum bara pínu svona, skrítið. Þetta er líka, hérna, spila náttúrulega sjálfsögur líka inn á það sem markaðsfræðin er öll að pæla í, hérna á branding eða hérna að branda hluti og inn á tísku og tíska, til dæmis af því ég náttúrulega er hérna í vefdeild og við erum að gera endalausa vefi, það er alveg rosalega hérna mikil tíska í vefjum. Ég veit ekki hvort því að við getum nærri því sagt, við getum hort á við og við getum sagt frá hvað áran er cirka, við sem eru vön að vinna í vefjum. Við bara sjáum það. Á tískunni. Apple products are a good example hérna stendur, þú veist hérna þeir vorum allt þetta user experience pælingar með fagufræðina, með hérna ánægina, með tilfinningarnar og allt þetta dót, þeir spiluðu hérna allt saman og þeir unnu hreinlega, þú veist, og ástæðan fyrir að þeir komu svona vel áfram var frábær notendupplifun. Það var það sem það var. Þú veist, sumir eru fundfúlir til Apple og að loka kerfi og ég meina forritararnir hjá mér sem eru að gera uppin hundleiðilegt, það þarf alltaf að fara í gegnum einhver rosa feril til að koma sinni í Apple búðina og maður getur fengið neitun og þarf að gera eitthvað að fara inn í Android, miklu auðveldra, þú veist, ekkit vesen, þú veist, þannig að fyrir kannski tæknifólki er þetta bara hundfúlt, en sko fyrir þann sem er með Apple síma, hann vill bara fá appið og finnst það bara frábært. En þetta er eiginlega stendur hérna, sko, hjá Apple til dæmis, hérna usability og aesthetic created perfect harmony. Og það var akkurat þetta samspil, nytseminar og user experience
perfekt og úr því var frábæra, urðu frábærar vörur. Í rauninni gerði Microsoft þetta áður með Windows, ég meina þegar Windows kom, þá hérna voru þeir með þetta svona hérna skjáborðið og allt þetta dót og möppurnar og allt þetta dót. Áður fyrir þurftur alltaf að skrifa inn í konsól, þeir ætlar að vistengsta skjálfur þurftur að skrifa slasla sé tvípúntur, mann ekki einu svona runna sem að þurft að skrifa hérna áður. Þú veist, það að koma með graphical user interface var náttúrulega alveg bara rosalega stórt stökk. En það var alltaf bara PC-tölvan komin inn á hvert einasta heimil og fólki fannst þetta æðislegt. Svo gekk Apple skrifin lengra og, veist, og kom með tablet sem allir bara, hey, af hverju var engum búin að detta þetta í hug? Skilji? Þannig að veist, þetta einhvern veginn svona sem að hlutinni ganga áfram. Svo þetta líka einhver heildræn hönnun. Holistic svona eitthvað sem, sem umlíkjandi sem að nærum allt og svona heildræn. Holistic design, þú veist. Og þetta það sem ég byrja á að segja, þú veist, það fer aðeins út fyrir endilega bara kerfið sem þú ert að hanna, þú veist, eins og ég talaði að hvernig ég skila vörun í fysisku búðinni úr vefverslunni til dæmis. Það getur spila inn á þetta. Og þetta í rauninni þá að allt það að búa til þessa heildrænu hérna notenda upplifun. Hérna þetta stendur hérna bara EG Webs, you could pay online, but it also about how you can return the product and how good an experience is. Og svo þetta sem service design og CX design, þetta í rauninni það sem verið að koma mikið líka inn á núna í dag, að það rauninni að taka bara allt og þess vegna ég fara að tala CX í staðan fyrir UX af því að það yfirleitt einhverjir viðskiptavinnir á bakvið og það bara að taka bara allt, þú veist, það expectations, væntingar, experiences, upplifunir okkar, satisfaction, ánægju, taka social media, hvað verið að segja hlutina áður, taka inn í þetta hvernig hlutinni bara ganga ef að einhver ykkar hérna, fer og byrjar að tala ógeðsla illa eitthvað, appúl eða mæskúl eða eitthvað þessu dóti, þá munu fullt að fólki finnast allt innu ömulegt þó að þið fannst ekki áður. Það því við höfum áhrif á hvort annað. Auglýsingar og Customer Relation Management, CRM, hérna. Þú veist, og það hérna, it's the journey of the service, þetta hérna, it's the journey, not the destination, kannast ekki við þetta slagorð. Hérna bara nánar hægt að lesa þessa hluti, user experience hérna Wikipedia og svo hérna í Smashing Magazine. Smashing Magazine nokkuð skemmtilegt blað hönnun og hérna eru til dæmis að vera að tala what is user experience, tools and resources og ágætlega skemmtilegt. En í rauninni fara að tala núna að við séum á stað sem heitir post-digital í tíma. Og þetta post-digital hérna, tíminn sem við lifum á núna hefur orðið mikið áhrif á hérna, user experience. Það í rauninni þannig í dag að við erum komin á bara þann stað að hérna, þetta ekki lengur bara einn monitor hérna, fyrir framan okkur og við situm við skrifborð. Við höfum rætt þetta aðeins áður, þú veist. Það bara komin allt þetta hérna, powerful processor og data transfer capacity, þú veist, það alveg svakalega mikil geta núna í gangi. Við erum farin að sjá skjái, eða jafnvel skjálausa hluti, það fara að tala wearable computing, þú veist, þeir komið úr sem með skjá, það fara að setja chipin í fólkana, sáuði hann í fréttanum eitthvað en Danmörku, allt þetta, allir þessi hlutir, það verið að tala sko jakka sem að, þú veist, þeir hérna hitna og kólna og eitthvað bara hann tölva í sjálfu sér, þú veist, þannig að alls konar hluti og þið öruglega, einhver ykkar hérna, eða eftir þar að verða einhverju frumkvöðlar og fara og finna eitthvað svona sniðut upp kannski, eða vinna einhverju fyrirtækjum sem í þessu, þú veist, það bara rosalega margt að gerast og það við erum búin að tala hérna að það komin fullt að nýjum svona viðmótslíkunum. Þú veist, þetta ekkert lengur bara hérna lyklaborða músin sem var alveg frábært nýtt viðmótslíkan fyrir 20 árum síðan, þú veist. Og bara músin, það bara allt innum bara, hey, ótrúlega sniðu, það bara desktop og mús, frábært. Það bara alveg rosalega flott uppgötvun á sínum tíma. Núna erum við farin að tala þessa hérna alls konar hreyfingar og hérna, það stendur hérna mass usage of natural user interfaces. Sérst að almenningur farin að nota bara alls konar viðmótslíkun til að gera. Ég meina, ekki, sumir eru konum með svona úr og síminn hringir og þú getur bara svara hann hérna, þú veist, hafi ekki séð þetta. Sumir eiga svona, jafnvel, þetta ekki nýtt einu svona. Akkurat, þannig einn með svona, þú veist, allt þetta
Þetta að spila inn á þetta sem við erum að tala hér í dag, user experience. Þetta nær orði lengra heldur bara. Til dæmis finnst þér, hérna, má ég taka hans en dæmi? Til dæmis líður þér kannski núna ótrúlega cool af því þú ert með svona úr, skilu. Og það spilar inn á sálin á manni. Þetta líka þessi psycho pleasure, þú veist, þetta veitir manni svona flott upplögin sem mér finnst alveg æðislegt að við ætti hérna eitthvað Rolex úr. Mér myndi líða óksla vel ef ég ætti svoleið, skilur, það spilar einhvern veginn inn á mann. Á, þannig líka, ok. Þannig að skilur, þetta er svona, fer svolítið lengra heldur en bara úr sjálft. Það þið? Hið fysiska úr ekki allt. Varðandi það að eiga svona úr. Þannig að hérna bara frábært, en hérna það líka þetta að það svona allir eru farnir að nota alls konar tæki og tól, veist, og líka á vinnustöðum, þetta bara becoming part of everyday life, like drinking water, hérna, þetta bara verið svo rafmagn, þetta bara orðið allt líkjandi allstaðar og við vitum ekki að því, hvað maður eitthvað rosalega mikið að pæla í því að hérna, að sé rafmagn hérna um allt, þú veist, nei, ekki fyrir en það fer, þá allt í hennin, hei, besta kveikja sjónvarpinu og slökknu ljósið. Nei, það rafmagn. Ætla fyrir internetið. Nei, það rafmagn. Ef þú fattir, þetta að verða svona út allt hjá manni. Þetta kallar þess vegna á svona að hérna changes and continuous progress í rauninni að bara framþróun, breytingar og framþróun á notenda viðmóti. Það að gerjast rosalega mikið og úrið gott dæmi það. Hvernig ætlaru að koma öllu sem úrið að geta gert á þennan litla skjá til dæmis? Það var alveg vesinn að koma öllu inn á litlu símana. Fólk sá þetta ekki strax að það myndi vera hægt. Ég meina, það ótrúlegt að þetta, þessi tölva hérna sem ég held á hérna, sem sími minn fyrir ykkur sem hlusta, sími minn í hendinni, þetta bara risastór tölva. Það alveg fáranlega margt hægt að gera á þessu. Eða bara pælið í því í smá tíma, hvað þetta ótrúlegt tæki. Ég ætla að taka hérna nokkra glærur og ætla þeila, já, vonandi hefði tíma til að sýna ykkur einhverja vefsíður. Bara, þetta eru fyrirlestir sem ég held hérna einhver tíman, hérna, hvar eru við núna? Og það stendur hérna it's a fusion, þú veist, þetta bræðingur af alls konar hlutum. Talandi user experience, ykkur finnst öruglega til dæmis þessa glærur hérna, allt hérna finnst ykkur fyrirlesturinn kannski sum ykkar miklu meira áhugaverður heldur en þessar glærur. Takk ég. Þetta klárlega miklu skemmtilega að fara að hlusta á fyrirlestu sem svona glærum. Takk ég. Þarna aftur, enn og aftur, user experience. En ég þarf að vita hverju notendur eru og til hversu ætla að nota þetta og þessna eru maður að gera glærur sem eru meira svona vegna þess að ég að hugsa, ok, fólk hérna inni, þegar það fer úr fyrirlestunum hjá mér, þá vill að samt geta nota þetta eins og glósna sínar, þannig ég þarf að passa að standi, allavega ég hugsa þannig sem kennari, ég þarf að passa að standi flest allt á glærunum, þannig að fólk geti nota eins og glósur, það ekki. Munduðu vera ánægð ef allar glærunar mína væru svona? Nei, alvörinni, munduðu vera ánægð? Ég veit það ekki. En eitthvað finnst öruglega þessar glærur mun skemmtilegri og nú hugsa ég hann æ, frábært, núna fá bara svona fyrirlestur. Og þetta það sem að maður fann að sjá á ráðstefnum, það að fólki fara að vera með svona glærur vegna þess að fólki finnst það einfaldlega skemmtilegra, það líka því að þú ert á ráðstefnum, þá þarf ekki endilega muna að læra sem var sagt. Þegar í skóla, þá þurfið að muna og læra allt sem var sagt, það ekki. Þar að leiðandi usability á þessum glærum betra fyrir ykkur. Leiðileg user experience á því. Á ég þá að fara að bleita glærunum að næsta ári? Kannski, hvað finnst ykkur? Nú setti ég ykkur alveg rosalega erfiða spurningu. Það ótrúlega gaman að hafa eins og leikir og svona hlutir, þú veist, að þá svo gaman að hanna hlutina eins og þessar glærur eða gera eitthvað, af því að þú þarft ekki að taka allt með þér, þú veist, þá geturðu spilað þessi. Þannig að enn og aftur þurfum að vita hverju eru notendurnir, hver eru verkefnin sem á að leysa í kerfinu sem við erum fara að gera, þetta kerfi sem að, eins og bókhaldskerfi, sem þú verður að nota, þarft að nota og þarf að vera 100% rétt, þetta einhver leikur sem alveg sama þó hann detti stundu niður eða þó að þú fáir eitthvað að kjóma einhver pínu vitleysa sem notandi verður alltaf var við og eitthvað reiknist aðeins rangt út í stigagjöfinni. Þú veist, there is a difference.
Heyrðu, já, hvar erum við? Við erum hérna, það bræðingur út allt, þetta alls konar tækni, það alls konar dæmi hérna í gangi og það hérna, það sem bræðingur til dæmis tækni, það komið fullt af nýjum hlutum hægt að gera. HTML5, jQuery, öll þessu nöfn sem maður að heyra, bootstrap, alls konar dæmi, ný tungumál að poppa upp, minna C-sharp ekkit svakla gamalt til dæmis, settilegus Java, en hérna, þannig að það hægt að gera þessu miklu meira í dag. Það líka einhver tískaðan inn í þessum bræðingi. Og í dag svona retrofuturism, við sjáum það ekkert bara í hönnun á vefjum eða kerfum. Við sjáum það í hönnun á húsnæði og fötum, auglýsingarna til dæmis frá 66 gráðu norður svona retrofuturism. Svona allt svona eitthvað, svona, ég held ég hef sagt það, svona eitthvað svona gamalt en samt nýtt og tíska núna að ungt fólk í dag fyrir að kaupa sér einhver ríkalega litrík veggfóður sem að bara allir bara ældu fyrir 10 árum síðan, skilur við. Þannig að þú veist, tískan hleypir okkur einhvern veginn með okkur. Og skipti máli og síðan það hérna bara kvikmyndiðinaðurinn sem að hafa náttúrulega svakalega áhrifin á hönnun kerfa. Það allt svona, þráum allt sem minna kvikt, þú veist það sé svona einhver dýnamík í gangi, einhver gagnvirkni. Við erum fann að sjá vefsíu með miklu meiri svona myndböndum sem að keyra og það alveg hellingur af svona hreyfingu sem að kemur frá sem kvikmyndiðinaði. Svo erum við auglýsingaiðinaðinn, það í rauninni, hann að hafa líka áhrif, þú veist, við sem neytendur, við þurfum að nennum ekki að lesa svo mikið, viljum fá bara allt svona skorinort og stutt og verður að vera grípandi og annars bara nennum ekki að skoða þetta og við erum náttúrulega alveg ferleg sko, sem neytendur og allt þetta. En þetta að hafa áhrif og síðan það storytelling, hérna að svona sagna hefð, hún farin að spila inn í fullt af því að það spila beint inn eins og user experience, það að segja að fólk verði einhvern veginn þáttakandi í kerfinu, þú veist, engagement og allt þetta, það partur af því að nota storytelling og það svolítið í tísku núna að reyna að nota það, það ekki augljóst alltaf, en það samt grunnhugsun á bakvið margar til dæmis vefi, að það verið svona að reyna að ná til tilfinningu okkar. Meira, verið að fá þetta engagement í gang. Síðan hérna gaming sem við rættum áðan. Þetta hérna í dag, krakkar í dag og sumikar hérna, þeir eru bara alinn svona upp, þú veist. það er bara ekkert skemmtilegt nema að sé einhver hraði, það sé einhver eftirvænting og það er bara alltaf einhvern veginn að halda ykkur og mangi var ég að segja ykkur frá tinnabókunum. Var ég að tala um einhver aðra, ég maður ekki. En hérna til dæmis, hafi lesið tinnabækur ástrík bækunar það ekki einhver hefur séð það allá hana hversu margir hafa ekki lesið svona bók ok, allir einnig inni hafa lesið tinnabækur ein ástæðan fyrir að þær eru svona vinsalar er þetta hann sem stendur hana hraði og eftirvænting þær ná því alveg perfekt vegna þess að þær voru undir því skiliði settar þessar bækur og þær voru fyrst birtar í vikublöðum þannig að ef þið skoðið tinnabók og pælið í því ástrík líka, að það eru nokkra svona myndir, ég man ekki hvað eru margar, 12 eða 15 eða hvað sem eru margar, á hverju blasiðu það ekki. Síðasta myndin, hún gefur alltaf fyrirboða að það sé eitthvað nýtt í vændum. Vegna þess að þetta kom fram í vikublaði og það þurfti að tryggja það að kaupendur myndu kaupa næsta vikublað. Skiljiði? Það eru fleiri, svona Alexander Dyma með skytturnar þrjár, það er saga sem hann birti vikublöðum. Það gerist alveg ótrúlega mikið í skytturnar þremur eða lesi bókina. Það er nákvæmlega þetta sama. Þannig að það var búin til þessi hraði og eftirvænting, sérstaklega þessi eftirvænting, svona. Og þetta er það sem við erum að sjá líka að fólk hefur orðið svo lítinn tolerans að ef það er ekki eitthvað svona spennandi framundan eitthvað, þá bara nennir öskji. Þannig að þetta er svona það sem er að koma í gegnum þetta. Og við eigum örglega eftir að sjá þetta ennþá meira vegna þess að krakkar nú til dags eru náttúrulega öll í þessu, hérna, þessu dóti. Ef þið skoðið gamlar kvikmyndir eða gömul popvídeó, þá finnst manni þær í dag er ósköp hægar vegna þess að það var klift svo sjaldan. Núna klift bara ef þið skoðið popvídeó, það bara klipp. Það bara endalausa klippingar, það endalaus breyting á myndskeiðum, það er, og líka í hérna spennumyndum, það rosa hraða klippingar. Pæliði bara aðeins í þessu, berið saman mynd sem 20 ára og mynd í dag. Það búið að koma við þetta alveg helling inn í þetta. Síðan þetta hérna að efni er content is king, þetta er raunni efni er allt, er stundum sagt á íslensku,
að og það núna fara fókusera meira á svona micro content og þetta á ekki bara við vefsíu líka bara kerfi að hérna hafa eins lítið af contenti lítið af efni og hægt við vitum búa vita það lengi að fólk nennir ekki að lesa á þessum kerfum þú veist þú þarft að segja hlutina þetta hann manstu munið úr auglýsinga geiranum þú veist stutt og skorinort og það svolti þetta Og núna reynda farið að tala svolítið mikið til dæmis við vefsíu gera þegar að maður eigi að hérna, búa til efnið fyrst veist, og sníða allt utan efnið. Við höfum verið svolítið að sníða utan functionality eða virkni en núna farið að segja að sníða fyrst utan efni og svo virkni veist, eða svona bæði einu. En efni var svolítið svona útundan alltaf hérna áður fyrr en orðið núna að bara vita að efni allt sem veist, það sem þarf af því að það partur af því að halda manni sem þáttakanda að vera engaged. Svo það þetta alveg risastórt mál að það stendur hann að consumerization of software og næsta setningin hérna enterprise software design tool. Það að því að, þú veist hérna, ég stala sér setningin make it look damn good, þú veist þetta fagfræðin sem vorum að tala að sko, við erum þegar búin að vera að gera svona einhverja auðlýsingavefsíður, eitthvað svona einhverja leiki, það alltaf litókslega vel út, þegar kemur einhverjum bókhaldskerfum eða einhverjum svona vinnutækjum og tólum sem þarf að nota, þá hefur ekki verið lagt svona mikið upp úr hérna þessu, en þetta alltaf breytast. Núna bara þetta consumerization of software, það að segja að allur hugbúnaður, hvort sem hann enterprise, enterprise þýðir til fyrirtækja notkunar, hvort sem hann enterprise ekki, þá þarf hann að líta orðið vel út. Það nefnilega bara krafa okkar sem neytanda ef þú kemur inn í fyrirtæki og átt að fara að vinna og þér látið í hendunir eitthvað svona ógistlega ljótt tól sem er bara eins og Windows 3 eða eitthvað og hérna þá muntu fá neikvæða upplifun að því og þú muntu sennilega skila vinnunni þinni verð. Þetta það sem verið að segja í dag. Þannig að make it look damn good eiginlega setningin sem þarf að taka hérna frá þessu. Og ég ætla að reyna sýningu nokkra hérna vefsíður sem ég var búin að opna allar á það en hérna því allt fór í klessu hérna í tölvunni þá þarf ég að opna allt sem aftur. Við byrjum á þessari hérna. Úps. Nú vona ég Þetta hérna, þetta ekki alveg ný síða, en hún dæmum svolítið mikið af þessu dóti. Þetta hann náttúrulega kemur ekki hljóða á henni. Jú. Allt smíðaði á tjá. Þetta klart. Það verður auðvitað freaking fyrr. Þetta suspense, já, nokkjalega. Þetta pusjó, já. En þannig til dæmis verið kannski að reyna að gera eitthvað svona nýtt og flott. En ég, þetta svolítið langt, þannig ég ætla að geta spilt allt. Þú skulum finna hérna aðra síðu sem að eitthvað af sem ég var að taka hérna saman. Tökum þetta hérna. Þetta eru fann að sjá til dæmis Vist meira og meira í það. Þetta svona bara eins og eiginlega sjónvarsauðlýsing hérna. Þetta er vefsíða. Akkurat nenni fólk að horfa á þetta. Ég er ekki verið að fara. Það er þetta að gera. Leifisíður.
fekk síður. Hérna frá hérna Atlassian sem að gerir hérna Jira sem mörg fyrirtæki eru að nota í dag sem að Nýherji að smíða addoni Tempo á sem þeir eru að gera mjög flotta hluti. Þetta dæmi hérna infografíu sem að verið að svona hefur verið núna tísku núna 3-4 ár. Þannig sé þetta hérna þeir eru semst að auglýsa hérna tólin sín sem þeir eru að búa til hérna fyrir okkur að kaupa og þetta eitthvað sem má leysa e-mail eitthvað. Þú veist hérna kölpritn að búa e-mail, 304 weekly business emails, 36 times average employee checks their email an hour, 16 minutes spent refocusing after handling incoming emails, 10 IQ points lost, þú veist, annual productivity cost per employee, þú veist, svona spam, svona í unnecessary emails og hérna 4100 poorly written communication, já. Nei, þannig verið að taka svona infografíu og seta hana, taka hérna content og seta upp sem infografíu. Er þetta gælt að stóra infografíu á næraldri heildamyndinni og hérna, er þetta góð hönnun er búið að spyrja út í sal? Ég ætla ekki að segja hvort mér finnst þetta góð hönnun ekki, þú veist. Það er hins vegar rosa mikið af dót í dag sem kannski hanna það mikið að það nær manni samt ekki Og þá erum við að tala þessa hluti sem við ræði fyrirlestur máðan, þú veist, hvað fær fólk til þess að taka þátt? Af hverju myndu þá þið tveir sem voru að tala kannski fara af þessari síðu? Menn aðrir myndu nenn að skoða hana. Já. Myndu vera sniðugt að byggja upp á einhverju öðru en þessu? Ég veit það ekki. Notabene, við erum ekkert með rosalega góða skjáupplausn hérna á skjánum hérna. Þú veist, þetta er við sjáum frekar lítið af síðunni í skjáupplausninni sem við erum að skoða hérna. Ef þið eru að skoða þetta á stórum skjáum þá muni sjá miklu meira. En þú veist, þetta er samt verið að þeirra reyna að selja þeirra sko. Þetta sé svona mikið interruptions og eitthvað svona og 60% or less og hérna. Og svo kemur það næst á síðunni. You spend 2 minutes 18 seconds reading this infographic. Get back to work. Veist, sem er sniðugur endir. En þetta er dæmi síðu sem er að nota svona infografíu og með eitthvað meira hérna. Þetta er The Verge, hérna er dæmi tískulíki hönnu sem heitir Metro. Vitið hvað það er? Þetta er Metro hönnun sem með svona flötum pökkum hér og þar sem sýnir hvað og þetta er sem sagt hönnunar hugtak sem Microsoft kom með. Dæmi það, við búin að tína hvaða skjá ég var. Hérna er þetta hérna blað, The Verge, þeir eru einmitt að nota þessa metrohönnun, þeir eru svona, þú veist hérna, þið sjáðu hvernig fréttin eru birtar í hvað kallar maður þetta hérna, ferningum og þetta er dæmi svona metrohönnun í rauninni, svo er hún hérna meira svona, neðan þetta kemur samt út allt hérna, svona metro, einhver litur undir. Þetta er dæmi svona hönnun, ég meina hvort að það sé flott eða ekki eða fái nái user experience betur, skal látið ósagt hjá mér. Hérna er til dæmis þetta hérna. Ég rakst á þessa síðu daginn, þegar ég var eitthvað að skoða svona user experience. Hérna er þess að my80stv.com og hérna getur þú fara og skoða einhver og getur held ég minni mig snúið sko einhverjum hérna hnöppum og kveikt á sjónvarpinu, turn on shuffle mode hérna og eitthvað, playlist mode og power button, getur slökkt á sjónvarpinu hérna sko, hérna getur skipt channela eitthvað, þannig greinlega hérna er ekki ná hérna cartoon eitthvað, ég er ekki búin að skoða þetta neitt svakalega mikið, en þetta er svona, hér er kannski búið einmitt að fara með hönnuna aðeins skrifinu lengra, svo getur þú sko stækka skjáin, ég man ekki hvar ég gerði það, það var einhver stað sem takt að gera það, hvað var þetta? Hérna, full screen og eitthvað svona, en þetta nú kannski ekki alveg það sem við ætlum okkur að gera, en það fúst, alls konu í þessu, skoðið þið bara, þetta svolítið skemmtilegt, svolítið öðru sig, og þetta kannski partur af svona hlutum sem við erum að pæla í. Svo hérna, eins og þessi síða, The Olympic Story,
Þetta er bara frá hérna einhverjum olimpíuleikunum og hérna geturðu séð alla hvar þeir voru, hvar og hvenar. Við förum hérna inn í Grenoble. Þá birtir svona einhvers konar infografía ákveðna hluti, þú veist það voru hérna, þetta var í Frakklandi í Grenoble. 1158 íþróttamenn sem keftu, svona margir, marga konur, svona margir kallar, hverjir unnu hérna, hvernig maskotti var, þú veist hérna, og eitthvað svona hlutir, hérna, hérna tímalína sem þú getur farið áfram með. Og þetta gæti verið, einhver hafa rosalega náhuga þessu, þannig að það svona ákveðið suspense sem hérna, þú getur alltaf skoða meira og meira, fengið nánari og farið á annað ár og eitthvað svona, þetta dæmum svona, og vissuleiti pínu storytelling í þessu líka, þannig að þetta svona alls konar, svo var ég nú með hérna, býtum við, var með, hvaða tungumál Olympic story, þessi, það veit ég ekki. Þetta bara hönnun, þetta bara einfalt HTML sem hægt að gera þetta allt í draslið hérna. Það ekkert flókið. Þetta bara hönnunin sem að gera þetta svona. Þetta örglega bara HTML 5 og að HTML meir sér. Það ekki endilega 5 til að gera þetta. Af hverju ekki? Ég myndi halda þetta væri bara það. Ég meina þetta allavega ekki flassa en eitt svoleið, sko. Ég meina, ég held að þetta sé ekki flókið að gera þetta. Já, ég búin að læra nýtt orð fyrir það, það fara að kalla þetta núna valborgara. Hamborgarinn? Heyrðu, ég var, við vorum bara núna í síðustu viku að gera notendaprófanir með hérna, vorum með vefsíðu sem er, heitir starfsment, hún ekki komin út, þannig ég get ekki sýnt ykkur hana og við vorum að gera notendaprófanir af því hún áfari í loftið. Að því voru með hönnun sem var lás á til að fara á mína síður, það var logo fyrirtæksins, lás og hamborgari. Og eitthvað eitt á milli sem ég man ekki augnblikinu hvað var. Við tókum inn fullt af notendum sem voru flestir ekkit rosalega tölvivanir frá svona 30 til 60. Það notendahópur þessara vefsíu. Needless to say, þá þekktu þeir ekki til dæmis lásin til að fara inn á mína síður. Og föttuðu ekki hamborgaran. Það var alveg augljóst. Engið þeirra. Þeir rákust á hamborgaran, en þrír af fimm þeir föttuðu aldrei að fara á mína síður. Það stóð hvergi síðinu mína síður, það var bara sér lást til að komast inn á, það dugði ekki til. Það var ekki séns. Ég ennþá því að ákveðinni notendahópar mun ekki þekkja. Já, ef þú ætlar að hérna, gera og vinna þau, ég er að leita veitni síðvitni viðbót sem að ég er ekki að finna núna. Ég vita að tekja hann orð út. Þessi hérna síða, avaffaffwords.com, hérna rosalega mikið af flottri hönnun á. Ég var með einhverja hérna, jú, hérna nú, þessi hérna, Your Tour, þetta eitthvað Google.dot hérna. Síðasta sína sem ég sýn ykkur í dag. Hún er smástund að lóta en hérna er líka svona storytelling og explore og þið getið farið hérna og þið getið valið í rauninni þetta er Tour de France og þið getið séð leiðirnar á hvaða árum voru farna hvaða leiðir og það bara kvikmynd sem að sýnir ykkur einhver sem hjóla með ykkur og mjög skemmtileg síða að skoða og hún er einmitt að spila rosalega mikið í svona aðra ráttir heldur en marga síður og allt og lengi að lóta Og hérna, og svo getur maður klikkað til start og svo bara farið með mann og þetta hérna ég finn ekki akkur núna hvar ég get spila hana, ég að skrolla hana núna og veist, hún að sýna, þarna var farið þessi leið og eitthvað svona og hérna byrja hún að keyra, það færi gegnum þennan stað og allt þetta svona veist, þetta alveg öðruvísi síða og gaman að skoða í raunni fyrir ákveði fólk sem hefur gaman á hjólreiðum til dæmis. Ef þið hafið engan áhuga íþróttum, þá þessi síða ekki engaging. Hún ekki að uppfylla ykkar user experience þörf.
en annars væri hún að því. En látum gott eitt í dag og sjáumst á miðvikudaginn minni á að fá sem flesta sem hlusta á þetta í fyrirlesturinn á mánudaginn þó að verða þá þröngt í salnum, nei á miðvikudaginn þegar hann kemur frá Landsbankanum. Takk í dag. Hér bara í þessu, já, Vaf 102, Vaf 101.